Biag ti tao. Hello, gagayyem! Kumustakayo manen? Naimbag nga orasyo amin. Welcome kayo manen ditoy YouTube channel Jenna Almoite Drama. Sabali manen a pakasaritaan ti maipatangatang ditoy drama a Biag ti Tao. Ket salamat iti kanayon a kaadayo a mangtartarabay kadagiti dramatayo. Ngem sakbay ti amin, makablaawan pay da Merdica Vicente, Linlin Damias, Wava Wavo ken Freddy, ken Marivic Fabro. Ket ita intay ngaruden denggen ti episode 409 ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Pangaasim koma met a, Lala, anakko. Dimo iyadayo ti apokok kaniak. Ammom met a siak ti dimmakkelan ni Kate. Maikawaak no iyadayom ti apokok kaniak. Awan napintas a masakbayan ni Kate ditoy, nanang. Isu nga ikuyogkon idiay siudad. Kakaisuna a nakasapulakon iti baknang a pakiasawaak. Ay, anakko. Nabayag a nagkatangkatangak. Ti la sinerserrekko a trabaho. Ti la nagnanaedak. Kaslaak la pimpiman nga awan permanente a trabahona. Kanayonak pay a mapaay ken ayat. Ta manangallilaw met amin a matumtumpongak a pakirelasionan. Isu nga ita ta nakasapulakon iti lalaki a mangitakder kaniak ken mangyaon kaniak iti kinarigat ti panagbiag. Alaek met ti anakko tapno mairanud met iti panagnam-ayko ita. Ket aniat' kuna diay nobiom ngay? Kayatna nga alaen ti anakmo iti balayna? Isu ngarud ti nangibaga nga alaekon ti anakko, nanang. Mailiw ngamin iti anak ni Dolphy, ta adda idiay abroad dagiti annakna. Anakko. Sige, ta pagrubbuatekon ni Kate, nanang. Uray dimin alaen dagiti kawesna, ta nagaalasto met laeng. Igatanganminton iti kawesna idiay mall. Ala, huston, Mare Malu. Dika nagsangit. Saan a bale, ta kuna met diay anakmo a dina liwayan ti mangipasiar iti apokom ditoy balayyo. Nagsakit ngamin ti barukongko, Marilena. Siak ti dimmakkelan diay apokok. Maladaga pay la idi imbati ti inana kaniak. Ngem ita ta dakkelen, alaenna lattan a kasla awan aniamanna. Ala, panunotem lattan a para iti napintas a masakbayan ti apokom ti inaramid ti anakmo. Ay, saan met ketdi a nasakit ti nakemko, a, ta dakkel ti karbenganna iti anakna. Isuna laeng ta maikawaak. Kinellaatna met ngamin ti nangipanaw iti apokok. Agmaymaysaakon ditoy balaymi. Ala, dika unay agladladingit, kumare. Patiek a mairuamkanto met laeng. Ikararagmo lattan a sapay koma ta nasayaat ti pagbanagan ti apokom iti sidong ti agsiuman kenkuana. Welcome to Jenna Almoite Drama. Kate, isu ti ibagbagak kenka nga asawak, ni Dadim a Dolphy. Ala, agmanoka. Agmanoak, Tata? Daddy kunam a. Ha? Daddy? Apay a kasla nalidayka, iha? Dimo kadi kayat ti agnaed ditoy balay? Kayatna, honey. Mabain la siguro, ken maikawa. O sige, itulodmon iti agbalin a siledna, honey, tapno makapellesen. Wen, honey. Kate, umaykan ta mangantayon. Rummuarkan ditoy siledmo. Diak pay mabisin, Nanang. Mommy kunam, tapno agbagay iti awagmo ken ni Dadim a Dolphy. Kaasi met ni Lolak. Awan kaduana idiay balay. Diak kayat ditoy. Agawidakon. Saan man a natangken ti ulom, Kate. Aniat' kaykayatmo a pagyanan? Idiay rugak-rugak a balay wenno toy nagpintas ken nagdakkel a balay? Ni Lola ti kasapulak. Diak kayat ti maisina kenkuana. Mairuamkanto met laeng. Maikawaka la ita. Ta damom pay la ngamin ti maisina kenkuana. Ala, umayka ketdin ta mangantayon. Agur-urayen ni Dadim idiay kusina. Apay a kasla nagsangit ti anakmo, Lala? Inungtam sa met? Saan, ngem maikawa kano. Mailiw sa ken ni Lolana. Baketen ni Lolam, Kate. Iti mabiit, ipulangnan ti bulodna a biag. Awanton ti kadkaduam idiay balayna. Isu nga iruammon ti bagim ditoy, wen? Dika madanagan, ta kabayatan ti kaaddam ditoy, maited amin a kayatmo. Agadalka, ta siak ti makaammo iti gastosem nga ageskuela tapno makaturposka. Wen, Kate, baknang ni Dadim. Nanam-ay ti biagta iti sidongna. Isu nga agsingsingpetka ditoy, dika agsuksukir. Ala, mangantayon ta ne. Lumamiisen ti taraon. This drama is owned by Jenna Almoy de Drama. Dolphy, honey, apay a diak makita ni Nana Intang a babaonen? Adda kadi nangibaonam kenkuana? Pinagawidkon, Lala. Baketen, nakapsuten nga agtrabaho daydiay. Ha? Ket, asino ngarud ti sumukat kenkuana? Agsapulakto pay, ta ne, narigat ti basta agtalek lattan iti saan nga am-ammo. Adu idiay lugarmi ti mabalinko nga irekomenda, honey. Saan pay laeng. Balasang metten ti anakmo. Isu pay laeng ti agluto ken aglaba. Ammona met siguro a trabahuen dagita. Ha? Wen met ketdi a, ta insuro ngamin ni Lolana. Nairuam iti rigat ti anakko. Nasayaat ngarud no kasta. Tapno makatulong met ditoy balay. Saan a bale, ta bakasion ita. Saan pay a panagieskuela. Oh, adtoy ti kuartam, Kate. Inka gumatang iti kayatmo a gatangen. Agyamanak, Daddy. Kasta, Daddy, kunam kaniak, ta kasla anakka metten. Ibilangnak kas pudno nga amam, ta ibilangka met kas pudno nga anakko. Ket no adda kasapulam, ibagam laeng kaniak, wen? Wen, Daddy. Agyamanak iti kinasayaatyo kaniak. Awan aniamanna. Basta para kadakayo iti inam, ta napategkayo kaniak. Welcome to Jenna Almoy de Drama. Kumustakan, Mare? Okay kan? Wen, Mare, nairuamakon nga agmaymaysa ditoy balay. Ket kumusta met kanon diay apokom idiay siudad? Nasayaat met, nasingpet kano met ti agsiuman kenkuana. Ket nasayaat a no kasta. Mayat ta adda latta kontakyo iti tunggal maysa. Wen a, agis-eskuela kano. Diay asawa ni Lala ti mangpapaadal kenkuana. Ah, kasta aya? Ay wen, nagkasarda kadin? Saan pay. Diak ammo no apay a dida pay la agkasar. Diak ngamin unay makasarsarita diay anakko. Ni Kate nga apokok ti makasarsaritak. Ah, kasta aya. Ala ket sapay koma ngarud a, ta agtultuloy ti kinasayaat ti agsiuman idiay apokom, Mare. Apay a narabiianka, Lala? Pasensian, honey. Ta nalobat ti cellphone ko. Napanak ngamin nagpariban, ket nagbayagak idiay parlor. Pambar! Ha? Ala, sumrekkan. Ta agsaritata iti nalapat, Lala. Ni, apay a kasta ti diarmo, honey? Agul-ulimekak laeng, Lala. Ngem nabayagen a madmadlawko daytoy. Kanayon ti panagpapintasmo. Kanayonka a marabiian a sumangpet. Ammok nga adda sabali a pagpappapintasam. Ken adda la ketdi kasinsinnarakmo iti ruar. Ni, saan a pudno dayta. Sika laeng ti pagpappapintasak, honey. Manipud ita, dikan ikkan iti kuarta, Lala. Agruamkan. This drama is owned by Jenna Almoy de Drama. Enrollment manen ni Kate inton bigat, honey. Kuyogek koma a mapan ag-enroll. Apay, adda aya kuarta a pag-enrollna? Ha? No adda kuartayo nga aramatenyo, sige, i-enrollmo. Ngem no awan, saanen. Dolphy. Sapulem ti ama ti anakmo, ta dumawatka iti pageskuelana. Nabayagen nga awan kontakko iti amana, Dolphy. Ket awan ngarud mabalin a. Agtrabaho lattan ni Kate ditoy balay. Agtagibalay, aglaba, agluto, agdalus, ken aminen a trabaho ti balay. Imbes a manangdanak iti agbalin a babaonen, ti anakmo laengen tapno makamenostayo iti gastos. Ha? Ken uray sika, Lala, tumulongka met iti trabaho ditoy balay. Suerteyo ketdi a, ta parabalay la trabahoenyo. Kunam, dinak parigaten iti trabaho, honey. Kunam, agnam-ayak no addaak iti podermo. Idi a, ta diak pay nadlaw ti nagalas nga ugalim. Agpapaaremka pay la iti sabali, ket addaak la ngaruden nga asawam. Saanak met nga agpapaarem, Dolphy. Dika naglibak! Nalaingak a mangbasa iti garaw ti maysa a tao. Isu a dinak luklukuen, Lala. Adtoyen ti pinatimplayo a kapeyo, Daddy. Isardengmon ti mangaw-awag kaniak iti Daddy, sika, Kate. Ta saanka met nga anak. Ha? Sapulem diay pudno nga amam, ta isu ti awagam iti kasta. Adda kadi pay paaramidyo kaniak, Tata? Alaem ti ap-aprosko iti bukotko, ta aprosam ti likudko. Nasakit manen. Ayanna kadi, Tata? Adda idiay siledmi. Diay nakabote iti puraw. Agawaam ket ne, aglutoka pay no madamdama. Wen, Tata. Saanak kadi nga ag-enroll, Nanang? Saan pay laeng ta awan kuarta, Kate. Isu nga anusam pay laeng ti agtrabaho ditoy balay. Saan a bale, ta aglaba, agdalus ken agluto lat aramidem ditoy. Ken tumulongak basta adda wayak. Ay, wen, Nanang, dita kadi pasiaren ni Lola? Inta koma met kumustaen. Awan pamasaheta nga agawid. Isu a saanen. Kunak man no adu ti kuarta ni Tata Dolphy. Kunayo ngamin idi a baknang. Wen, ngem adda kano pangusaranna iti kuarta. Isu a dinakon inik-ikkan iti kuarta. Kasla idi damo met la a nasingpet ni Tata Dolphy. Kasla umuy-uyong metten. Style na la daydiay. Ngem nasingpet ti asawak. Iruammon ti kasdiay nga style na, Kate. Uray siak laengen ngarud ti agawid. Adda met iduldulinko a bassit a kuartak. Umanay met siguro daydiay a pagpletek. Asino't katulongak ditoy ngay no agawidka? Ken amangan no dika nagsubli. Agsubliak, Nanang. Innak la pasiaren ni Lola ta kailiwkon a talaga. Kayatkon a maarakop ni Lola. Sige ngarud, makaammoka. Basta agsublika, a. Maysa wenno dua la nga aldawmo idiay. Wen, Nanang. Welcome to Jenna Almoite Drama. Nagkuna a pagawidem ti anakmo? Apay, kabaelam amin a trabaho ditoy balay? Ammom met a dakkel toy balay. Kabaelam ti ar-aramiden ti anakmo? Mabiit la kano idiay, honey. Maysa wenno dua nga aldawna laeng idiay. Patpatiem dayta. Kunkunana laeng met a tapno palubosam. Sigurado a saanen nga agsubli no palubosam. Ha? Ngem adda kenka dayta? No pagawidem ti anakmo, nasaysayaat la nga agawidka metten, Lala. Ania? Agsublika iti kinarigat no kasta. Uray dika ik-ikkan iti kuartam. Libre amin a kanem ditoy balayko. Amin a kagawaan, libreka ditoy. Agbibiagka a dunia ditoy balayko. Ngem no labsingem ti kayatko, agsublika iti kinarigat. Isu a makaammoka. Dikan agawid, Kate. Ha? Kunak man no agawidak ita, Nanang. Ita nga aldaw ti saritaantayo a panagawidko. Saanen ta medyo madi ti riknak. Marigatanak nga agtrabaho. Ammom met ti style ni Tatam a Dolphy. Napudot ti ulona no narugit ti balay. Agsubliak met la a dagus, Nanang. Inton maminsanen nga agawidka. Basta saan pay la nga ita, Kate. Pangaasim ta saan koma a natangken ti ulom. Lala, sika pay la ti aglaba ta mapan makitienda ni Kate. Siak lattan ti mapan makitienda, honey. Saanen, ni Kate lattan, tapno makainana met. Kaasi met, isu la ngaruden ti agluto ken agdalus. Isu pay la ti aglaba. Dika la maasian. Ha? Alan, Kate, inka agrubbuat. Ta kuyogenka a mapan makitienda. Usarenta ti lugan. Ni Nanang lattan ti kaduayo a makitienda, Tata. Diak pay ngamin nakadigos. Ket inka agdigos biiten a ta urayenka. Makaurayak met ket. Nalan, agrubbuatkan. Dakayon ti mapan, Nanang. Sikan, ta sika ti kayatna a kadua. Agtungpalkan iti kayatna, ta amangan no makapungtot man. This drama is owned by Jenna Almoite Drama. Ditoy sango ti pagtugawam, Kate. Tapno adda pangikkanta dita likud iti gatangenta no madamdama. Ditoyen likud ti pagtugawak, ta awan pay met kargana, Tata. Ditoy ngaruden. Apay aya a nakat-atapka? Nabayagkan nga agnanaed kadakami, ngem naatapka pay laeng. Ala, umaykan. Wen, Tata. Ala. Mapantan. Ha? Ay, sorry. Naigalis metten ti imak ditoy kambio. Diak inggagara ti nangsagid dita luppom, a, Kate. Nakitam met, naigalis ti imak ditoy kambio. Ha? Talaga a naan-anaykan a balasang ania, Kate? Okay. Mapantan. Ta agdiretsota pay idiay mall. Ala, mangpilikan iti kayatmo a kawes ken sapatos, Kate. Bayadak amin a piliem. Ay, kababain met, Tata. Saanen. Ala ketdin, dika agbabain. Gumatangta pay iti bagmo. Saanen, Tata. Intay ketdi makitiendan. Madamdamanton dayta. Ala ketdin, mangpilikan iti kawes ken bagmo. Ta kalpasanna, intanto pay mangan iti restaurant. I-take-outantanto laengen ni nanangmo iti kanenna. Okay? Welcome to Jenna Almoite Drama. Nanang, diak kayat ditoyen. Agawidak koman idiay probinsia. Innak kaduaan ni Lola idiay. Uray ta saanak metten nga agis-eskuela. Saan ngarud a kayat ni Dolphy a pumanawka, ta awan katulongak ditoy balay, Kate. Basta man diak ditoyen. Diak ngamin kursunada ti style ni Tata Dolphy. Kanayonnak a pagmasahien ket diak met ammo ti agmasahe. Ket sursuruem a. Mamin-ano met la nga aramiden ti kasta. Saanak a komportable, Nanang. Apay ngamin a siak ti pagmasahienna ket addakayo met nga asawana? Maasian kano kaniak. Dina kayat a mabannogak. Napigpigsaka kano nga agmasahe. Basta man diakon, saanak a komportable. Ik-ikkam sa met ngamin iti madi a kaipapanan ti papaaramidna kenka. Basta agawidakon, Nanang. No agawidka, pagawidennak metten ni Dolphy. Kasanon ti biagta no kasta? Agsublita manen iti kinarigat. Kakaisuna a napintas ti biagta ditoy. Agkakaimas ti kankanenta. Nalukneng ti pagturturoganta. Adda pay airconta. Agkakangina a sabon ti us-usarenta. Diak kalikaguman dagita, Nanang. Basta agawidakon, ta kayatkon a makita ni Lola. Nabayag ngaminen a diak makontak ti cellphone-na. Amangan no nadadael, isu a diak maawagan. No kunak a saan, saan. Dinak sukiran no kayatmo a nasayaatka kaniak, Kate. Oh, adtoy, Lala. Ikkanka iti kuarta a paggatangmo iti abasto ti inam, ta igatangam iti abastona. Agawidka idiay probinsiayo, ta sarungkaram met ti inam. Ha? Dika umay? Usarenta ti lugan, ta tallotayo kada Kate nga agawid. Saanen, inton maminsanen, ta adda pay papanak. Ken diak kayat nga awan agbati ditoy balay. Isu nga agbati ni Kate. Sika laeng ti agawid, Lala. Sikan ti pagparibanak, Alona, tas asideg. Masadutakon nga agpasentro. Masdaawak met ngamin kenka, a. Nagasideg ditoy balay a papanam, ngem umadayoka pay laeng. Kasano ket idi naudi nga inrebannak ket immangrag ti buokko? Ket dinigosmo met ngamin a dagus. Karibreban, dinigosmon. Ala ketdin, rugiamon tapno malpasen. Naimbag man ta adda manen kuartam ita. Wen, ta inikkannak ni Dolphy iti pagmarketko a yawid idiay probinsia. ti ammona, nakaawidakon. Dina ammo nga addaak la gayam ditoy kaarruba nga agpariban. Aglemmengta ngarud, dita agmarangmang ditoy ruar. Idiay uneg ti pagyananta. Tulong! Tulong! Ha? Ania daydiay? Boses ti anakko daydiay, a. Ni Kate. Ha? Mabiit laeng, mapanak dita balay. This drama is owned by Jenna Almoite Drama. Dikan makapagkedked, Kate. Kabukbukrodanka itan. Maaramidkon ti kaykayatko kenka. Itayka pay laeng, a. Busalanka man laengen. Awananka iti bain, Dolphy! Ha? Arayko, ti ulok. Umaykan, Kate! Pumanawtan ditoy! Darasam! Nanang! Nanang! Pakawanennak, anakko. Dandanikan naisagmak gapu kaniak. Linaplapdak ti ipapanawmo iti balay daydiay a lakay. Pakawanennak koma no nagbalinak a managimbubukod, Kate. Sorry, anakko. Nabayagen a sabali ti madmadlawko iti daydiay a lakay. Isu a kayatkon ti pumanaw. Naimbag la ketdin ta saanak a nagawid idi. Ta no saan, nagballigi siguro ti awanan bain a nanggundaway kenka. Diak kayaten ti agsubli idiay a lugar, Nanang. Uray siak, anakko. Ngem masapul nga ikaro daydiay a Dolphy ti inaramidna kenka. Baknang daydiay a tao. Awan labantayo, Nanang. Makaammo ditan no ania ti ibunga ti panagdarumta. Basta aramidenta ti rumbeng tapno agnakem daydiay nga awanan bain. Nanang, addakayo? Lola, dakami daytoy. Ni Kate ken ni Nanang. Mabiit laeng. Kumustakayon, Lola? Ay na, agyamanak ta nagawidkayo. Imbag ta nasangpetandak pay a sibibiag. Ania kadin dayta nga ibagbagayo, Nanang? Ala, pastrekendakami man pay. Ala, sumrekkayo. Ay, nakapsutakon. Diakon nagbayag ditoy lubong. Adun ti marikriknak iti bagik. Agpa-check up kayo a, Lola. Ipa-check up dakayo. Nagpa-check up akon, apok. Komplikadon ti sakitko. Sabagay, ibaketakon. Panawen met siguron a, tapno ipulangkon ti bulodko a biag. Saan a, Lola. Agbiagkayo pay iti napaut. Addakamin ken ni Nanang. Agdedennatayo manen. Lola, apay nga imbatinakami metten? Aklonentan ti napagteng ni Lola, anakko. Makainanan ni Lola. Makonsensiaak la ngamin gapu iti panangpanawko kenkuana idi. No kaano a makadennak manen, isu metten ti ipapataynan. Lola, ipatpategka unay. Siak ti ad-adda a makonsensia, anakko. Gapu iti panangipanawko kenka idi. Isu a pakawanennak koma. Ket sapay koma ta napakawannak metten ni Lolam gapu iti inaramidko. Ket ikarik, sulnitak ti nagkurangak. Saantan nga agsina, anakko. Ti napalabas ket saanen a maisubli. Ngem ditay koma sayangen ti nabatbati a kanito nga agaramid iti kinaimbag iti padatayo a tao. Sulnitan ti nagkurangan ket pagbabawian ti biddut wenno nagkamaliantayo. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti gayyemyo, Jenna Almoite. Thank you manen kadakayo amin. God bless iti tunggal maysa.